¿Sabías que el Castillo de Almodóvar del Río aparece en Juego de Tronos? No es así. Este castillo histórico en España fue escenario secreto de una escena de GOT que nadie vio. La tensión aumenta cuando los fans descubren que los actores grabaron ahí sin que los espectadores lo supieran. Clímax. El castillo no pertenece al universo de GOT, pero los fanáticos usan sus muros para esconder pistas del futuro inmenso. ¿Cuál es tu teoría favorita?